Buenos días, mi nombre es Daniel Santiago Quijano Moreno. Tengo 9 años, estuve en la escuela CDC Loma Redonda. Soy guardián de la naturaleza porque creo que ella me necesita para cuidar todos los animalitos y todas las flores y toda la fauna. A mí sí me gusta el campo. Lo que más me gusta de vivir acá es que puedo tener contacto con los animalitos. Por ejemplo, antes no había un guardián de ellos, entonces yo estoy como al lado del guardián de ellos. Yo me encargo también de protegerlos. Por ejemplo, yo veo animalitos heridos y los ayudo porque, cuando el animalito siente, por ejemplo, uno le pega un pellizco a alguien, él siente y el animalito también siente, lo mismo que uno. Entonces eso para mí me parece una injusticia. Sí, también recojo basura. Para yo recoger, tan solo yo pensé, yo cojo mi bicicleta, por el sillín cojo una cabulla y amarro el saco y amarro ahí la cabulla, el saco a la bicicleta y el saco se va arrastrando. Yo cuando veo basura paro, me bajo de la bicicleta, cojo y echo y luego sigo. Uno solo apenas soy capaz de llegar hasta aquí a la loma. En cambio, con muchos más nos podemos repartir. Por ejemplo, ustedes van a llegar hasta tal y recoge todo lo que se venga. Y entonces así cada uno se va por su lado, por su ladito que le mandamos. Y así, y luego marcar la hora para que se regresen y toda la basura se bote, no sé, a un lugar que no haga daño toda la chato. La naturaleza nos lo va a agradecer, aunque ellas no hablen, de todas formas uno está haciendo un bien. Y eso también nos lo felicita Dios.